cio hna maw? 2025 Pul 27 zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha ka si. CDF Zoland nih a voi 17nak Basics Military Training caah mithar an cohlan cang. Min cazin a pe cangmi chungah nu zatuak 30 an i tel. Chinram Tidim peng chungah hrambunh in pa dothlennak ah a cawlcang cuahmahmi Chin Brotherhood chungtel PDF Zoland nih a voi 17nak Basics Military Training a kai dingmi hna caah mithar an cohlan cang i min cazin a pe cangmi hna lakah zatuak in nu 30 an i tel kong PDF Zoland ṭuanvo ngeitu hna nih June 26 ah an chim. PDF Zoland nih an tuahmi a voi 16nak Basics Military Training cu tlamtling tein an dih cang kong June 14 ah an rak thanh i a voi 17nak Basics Military Training caah ram le miphun a dawtu hna nih min cazin nan pek khawh ṭhan cang tiah June 23 ah thawng an thanh ṭhan hi a si. A rauhhlan ah PDF Zoland nih a voi 17nak Basics Military Training kan thawk cang lai. Min cazin a pemi hna hi minung 50 leng an si cang. Cu chungah zatuak in 30 hrawng an i tel. Sac ralkap nawlngeihnak ṭhalo hrawh a duhmi paoh nih nan rak kan join khawh. Lunglawm tein kan in don zungzal ko hna, tiah PDF Zoland ṭuanvo ngeitu Ko Tony nih a chim. Cu pinah ralkap training ah hin ral kong hriamnam hmanning kong, nawlpeknak tang i um a herh kong, PDF Zoland policy pawl le taksa thazaang ṭhawnter ning kong pawl zong kan cawnpiak hna i training an dih in ralhmai ah kal, gate sakhan hngah le rawlchuan ti bantuk ah a herh ning in rianṭuan a si lai. Kanmah chan ah hin sac ralkap a hrambongh ding in kan i zuam cuahmah. Cun Tidim khuapi la kahdohnak kan kalpi dingmi ca zongah ramsung ramleng i a ummi mizapi nih a lamkip in rak kan bawmchan cio rih ko u tiin nawl kan duh fawn hna, tiah PDF Zoland ṭuanvo ngeitu Ko Tony nih cun a chim. Tidim Rikhodar motor lampi cu sac nih JCB in an hrawh. Chinram Tidim khuapi le Rikhodar khuapi pehtlaihnak lampi ramri chawlehnak motor lampi cu sac ralkap nih JCB in an hrawh kong theih a si. Tidim khuapi hrambun Khalaya 269 Battalion sakhan i a ummi sac ralkap pawl nih June 26 zing ah Tidim khuapi in Rikhodar khuapi kalnak lampi cu JCB in an hrawh tiah ZFU PDF Zoland in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Khalaya 269 Battalion i a ummi sac ralkap pawl nih JCB in an hrawh. An hrawhmi lampi hi India-Myanmar ramri chawletnak lampi a si i Rikhodar khuapi lei kalnak Tidim khuapi pawngah a si tiah ZFU PDF Zoland in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Sac ralkap nih an hrawhmi lampi hi India-Myanmar ramri Rikhodar khuapi kalnak ah mizapi nih biapi in an hmanmi lam pakhat a si i sac ralkap nih JCB in an hrawh ruangah hin zeibantuk motor hmanh kal awk a ṭha ti lo tiah theih a si. Kalay khuapi ah Chinmi tal in siangngakchia paruk an tlau. Sagaing ramṭhen Kalay khuapi siangsangrun number 8 ah Chinmi tal in fim a cawng liomi kum 14 in kum 21 kar siangngakchia paruk cu June ni 19 in an tlau i chungkhar hna nih an pehtlaih khawh hna lo kong tualchung mi hna sin in theih a si. June ni 19 ah khan U Aung Taih fapa Aung Myint Naing kum 21, Kaung Myint Naing kum 17, U Caw Lun fapa Taw Zin Phyo kum 15, Mah Hong kum 17 le U San Lun U fapa Zaw Tu Ling kum 15 tiin an dihlak minung panga cu sianginn kai ah an kal nain sianginn an phan lo i inn zong an phan ti lo tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in Pu Ngun Uk Thang fapa Bawi Ṭha Chuah kum 14 zong June ni 20 ah khan sianginn kai a kalnak in a tlau i chungkhar hna nih an kawl ko nain an hmu kho rih lo tiah theih a si. A tlaumi Bawi Ṭha Chuah unu nih cun ka ṭapa hi a holh a tlawm i dai tein a ummi a si. A kong ka ruah ahhin ka lungre a thei tuk. A tlaunak ni ruk a si cang. cuka ah kan hmuh khaka ah kan hmuh an ti i kan kawl dih nain kan hmu lo. Rak kan bawmchan hram ko u tiah amah pumpak Facebook cahmai ah a tarlangh. A tanglei i kan langhtermi hmanthlak pawl hi a tlaumi mino hna hmanthlak an si i pumpak nan si ah a bu rianṭuannak nan si ah nan hmuh sual hna ahcun phone number 0998890662 ah nan kan pehtlaihnak lai kan in nawl ko hna tiah chungkhar lei nih social media ah an langhter. XFC zaang lentecelhnak ah Salai Ṭial Cung Thang nih teinak a hmuh. June ni 25 ah American ram Florida ramkulh ah tuahmi XFC zaang lentecelhnak ah Chinmi Salai Ṭial Cung Thang, Ṭial the Dragon Lek Thang nih teinak a hmuh kong theih si. XFC zaang lentecelhnak ah Salai Ṭial Cung Thang, Ṭial the Dragon Lake Thang cu Colombia rammi Michael Mikey Tovar he an i celh i round thum tiang an i celh hnu ah Salai Ṭial Cung Thang nih mark in a tei. Hi kong he pehtlai in Kachin miphun a simi MMA fighter Aung La N San zong nih amah pumpak Facebook cahmai ah live streaming a tuah i Salai Ṭial Cung Thang nih teinak a hmuhmi cungah lunglawmhpinak bia zong a chim. Zokhawthar ah Myanmar rammi pakhat sinin rithaisii rupi singli leng man an tlaih. Mizoram ramkulh India Myanmar ramri i a ummi Zokhawthar khua ah Myanmar rammi pa pakhat nih a phurhmi bai le binkar ah a thuhmi rithaisii bingrang rupi singli leng man cu Zokhawthar palik nih an tlaih tiah theih a si. June ni 25 ah Myanmar rammi pa pakhat nih songkhoi pahnih in a phurhmi bailap cu Zokhawthar palik pawl nih an lunghrinh caah chekhlatnak an tuah i chappiah bawm 12 in a rawnmi rithaisii bingrang rupi singli lengman gram 142 a ritmi an tlaih tiah Mizoram thawngzamhnak nih an langhter. Atu bantuk in rithaisii bingrang he an tlaihmi pa cu Sagaing ramṭhen Kale khuapi Tahan sang ah khuasami U Zawl Neih Thang fapa Lalhmangaihzuala kum 25 a si. Zokhawthar palik nih tazan cuai lio i amah he a thli thup in rian a ṭuanṭimi an um le um lo zong pehzulh in hlathlainak an tuah cuahmah tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in June ni 25 ah khan Kale khuapi Tahan sang i a ummi Zonunpar i kum 37 nih a zaktang le a tai ah a thuhmi rithaisii bingrang rupi singkhat lengman cu Champhai pengkomh palik nih an tlaih tiah theih a si. Mizoram ramkulh chungah rithaisii a tawngthammi an karh chin lengmang i tukum 2025 kum canco tiang lawngah rithaisii tawngthamnak in pa 25 le nu pali tiin an dihlak fonh minung 29 an nunnak a liam cang tiah Mizoram ramkulh cozah rithaisii dohnak zung nih an langhter. Peng kahdohnak ah sac pasarih an thi. Minung 22 an tlaih hna i meithal zun 28 an lak. Pagu ramṭhen Cauci peng chung i a ummi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai le ṭangṭi phu hna nih an kah hna i sac ralkap pasarih an thih kong le minung 22 an tlaih hna pinah meithal zun 28 tel in hriamnam tam ngai zong an lak kong thlanglei ralhmai ram number 2 in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. June ni 26 ah Sittang River Operation tiin Cauci peng chung i a ummi sac ralkap pawl cu number 2 ralhmai ram GOC hruainak in tualchung PDF Karen National Liberation Army KNLA Battalion 8, KNLA Battalion 9 le ṭangṭi phu hna nih an kah hna tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap pasarih an thi i minung 22 kan tlaih hna. Cu pinah sac ralkap pawl sinin meithal zun 28 le hriamnam dang tam ngai zong kan lak chih khawh i a tangmi sac ralkap pawl cu an hliamhma he an zaam. Atu bantuk in kan tlaihmi hna sac ralkap 22 cu Geneva Convention he aa tlak ning in ṭha tein kan hren hna tiah thlanglei ralhmai ram number 2 in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Yangon Mandalay lamṭhing um sac sakhan pakua an kah i sac 19 an thi. Palik bawi tal in minung pathum an tlaih hna. Yangon Mandalay lamṭhing, Pagu ramṭhen Nyaungle peng Chowdaga le Hlu peng chung i a ummi sac ralkap umhmun khuarnak sakhan pakua cu PDF tangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah caah sac ralkap 19 an thi i palik bawi pakhat tal in minung pathum an tlaih hna kong NUG cozah runvennak vunci zung nih June 25 zan ah phungning tein an thanh. June 25 zing ah Yangon Mandalay lamṭhing i a ummi sac ralkap sakhan pakua cu PDF ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah caah sac ralkap lei in minung 19 an thi i an hliamhmi hna zong an tam ngai pinah palik bawi pakhat tal in sac ralkap chungtel pathum zong an tlaih hna. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap pawl sinin meithal zul 16 le hriamnam dang tam ngai zong an lak chih i PDF ṭangṭi phu in ralkap pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek. A dang pahnih nih hliamhma an tuar ve tiah theih a si. Sac ralkap sakhan pakua lak ahcun Nyauliping khuapi le Chokdaga khuapi kar Yangon Mandalay lamṭhing i a ummi Rowe khua sac ralkap sakhan cu zinglei suimilam pakhat tluk ah PDF ṭangṭi phu hna nih an luhhnawh i zinglei suimilam pahnih tluk ah tlamtling tein an lak khawh tiah theih a si. Yangon Mandalay lamṭhing kahdohnak cu number pahnih ralhmunram Military Command Pagu Strategy 24 Red Dragon Column Spring Warriors Column Karen National Liberation Army KNLA Battalion pakua Strategy 26 le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kalpimi a si tiah NUG cozah runvennak vunci zung nih an thanhmi ah an langhter. Ansang khuapi ah leiminnak in pafa hna pahnih an nunnak a liam. Siaram khua chaklei ṭang hmunram Nansang khuapi number pariat sang ah leimin nih umnak inn pakhat a min chih caah pafa hna pahnih an nunnak a liam tiah Sianram thonglaknak hrampi nih an chim. June 26 zinglei suimilam pathum tluk ah Nansang khuapi number pariat sang i Puchang khua kalnak mawṭaw lampi pawngah leimin nih umnak inn pakhat an min chih caah aa hngilh liomi pafa hna pahnih an nunnak a liam tiah theih a si. Lei nih a min chihmi inn hi a umnak hmun a thiang ngaingai. Atu lio cu cat loin ruahpi a sur i leiminnak a chuak lengmang. An umnak inn chak i leimin nih an inn a nenh chih caah innchung i aa hngilh liomi Kong Hngilh Wun le a fapa kum hnih an nunnak a liam tiah Shan ramkulh thonglaknak hrampi nih cun an chim. A luancia 2023 kum zongah khan Nansang khuapi pawng i a ummi Walu khua ah leiminnak in ngakchia pakhat le kum 65 nu pakhat tiin minung pahnih an nunnak a liam i a dang minung pahnih nih hliamhma an rak tuar tiah theih a si. Yeo khuapi ah sac nih nu pariat an tlaih hna i an thlah rih hna lo. Sagaing ramṭhen Yeo khuapi ah thil cawk dingin a kalmi nu pariat cu sac ralkap nih an tlaih hna i an thlah rih hna lo kong Yeo nitlaklei Zone Information in ṭuanvo ngeitu Thu Khan Zaw nih June 26 ah a chim. June 21 ah khan Yeo peng chung i a ummi khuate lei in Yeo khuapi chungah thilri cawk dingin a kalmi tualchung mi nu pariat cu sac ralkap nih a ruang um loin an tlaih hna. Hmundang zongah tualchung mi an tlaih hna i an thlah rih hna lo tiah theih a si. Sac ralkap nih a ruang um loin an tlaihmi hna tualchung mi nu pariat cu an hren hna. Sac ralkap nih phungning loin an tlaihmi hna hi chungkhar lei nih tangka in an tlaih khawh hna ahcun an thlah ṭhanmi hna zong an um tiah EU nitlaklei Zone Information in ṭuanvo ngeitu Thu Khan Zaw nih cun a chim. EU khuapi chungah thil a zuarmi hna le thil a cawmi tualchungmi hna cu sac ralkap nih an tlaih hna i tangka in an tlatter lengmang hna ruangah tualchungmi hna nih ralrin tein umkal a herh tiah EU peng mipi ralkap nih an thanh. Ngazun peng ah motor pahnih in rallam sialmi sac an kah hna i minung panga an thi. Mandalay ramṭhen Ngazun peng Myuta khua Samhu zung Industrial zung in motor pahnih hi rallam sial ah a chuakmi Sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih bomb puahhnawh in an kah hna caah sac ralkap panga an thi kong Red Dragon Kawlung in ṭuanvo ngeitu pakhat nih June ni 26 zing ah a chim. June ni 24 zanlei suimilam 6 le 15 tluk ah khan Ngazun peng Myota khua Sahmu zung in sac ralkap 50 hrawng cu Muikong khua i a ummi sac ralkap sakhan lei panh in light truck motor pahnih in an kal lio ah Minchian Circle pathum Red Dragon Kawlum hriamtlai phu nih bomb puahhnawh in an rak kah hna tiah theih a si. Myota khua le Kuikong khuakar ah ṭangki bomb pahnih in kan puahhnawh hna i kan kah hna hi a si. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap panga an thi i kan hliamhmi hna zong an tam ngai. Kahdohnak a dih hnu ah a thimi sac ralkap panga le kan hliamhmi hna cu sac ralkap pawl nih Myota sizung ah an kalpi hna. Kanmah lei cu kan him tiah Red Dragon Kawlum in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Tayacikong khua sac sakhan cu PDF nih an lak. Sac pali an thi i minung pahnih an tlaih hna. Pagu ramṭhen Chowdara peng Tayacikong khua ah sac ralkap nih umhmun an khuarnak sakhan cu tualchung PDF ṭangṭi phu hna nih kahdoh in an lak i sac ralkap pali an thi kong le minung pahnih an tlaih hna kong Pagu pengkomh Battalion pahnih P2 3702 nih June ni 26 zing ah an thanh. June ni 25 zinglei suimilam pakhat tluk ah Tayacikong khua ah sac ralkap thazaang 40 hrawng nih umhmun an khuarnak sakhan cu Pagu pengkomh Battalion pahnih P2 3702 le Karen National Liberation Army KNLA Battalion pakua ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i zinglei suimilam pakhat le 40 tluk ah tlamtling tein an lak khawh tiah theih si. Tayacikong khua i a ummi sac ralkap sakhan la kahdohnak ahcun sac ralkap pali an thi i minung pahnih kan tlaih hna. A tangmi sac ralkap pawl cu sakhan chuahtak in an zaam dih caah hriamnam le seh thilri pawl zong kan lak chih. Kahdohnak caan chungah dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu in ralkap pahnih nih hliamhma an tuar ve i sac ralkap sakhan tlamtling tein kan lak hnu ah hnu kan pil ṭhan tiah Pagu pengkomh Battalion pahnih P2 3702 nih an thanhmi ah an langhter. Minhla peng ah sac nih zarhkhat chungah khuate 12 an khangh i tualchung mi 12 an tlaih hna. Pagu ramṭhen Minhla peng chungah rallam sialmi sac ralkap pawl nih zarhkhat chungah khuate 12 an khangh i tualchung mi 12 an tlaih hna kong tualchung hriamtlai phu nih an chim. June 26 zing ah inn 100 leng a umnak Cuai le Khonma khua cu sac ralkap nih mei in an khangh i ni sarih chungah khuate 12 an khangh tiah an chim. Cuai le Khonma khua hi an i naih ngaingai. Sac ralkap nih an khangh cang i an kir lei ah an khangh ṭhan. Atu zong sac ralkap pawl an um rih caah inn zeizat a kangh ti tu cu dikthlir in kan thei kho rih lo tiah tualchung PDF chungtel pakhat nih Mila Atan News ah a chim. June ni 20 in 26 tiang rallam sialmi sac ralkap le an kuttang pawl nih Minhla peng chung i a ummi Tlangpiah, Puto Cuailansu, Buta Thau, Sachau, Siain Changpau, Gangaw Peng, Ngahlah San, Cuima Kain, Khuamma, Sambo, Yuekong le Bamboi peng khua cu a ruang um loin mei in an khangh. Cu pinah a luancia June 23 ah khan Ngahlah San khua ah pa pahra, June ni 24 ah Bamboi peng khua ah pa pakhat le nu pakhat tiin an dihlak fonh tualchung mi 12 cu sac ralkap nih an tlaih hna i cu chungah Ngahlah San khuami Kotan Zaw Win kum 35 cu a ruang um loin an thah tiah theih a si. June ni 25 zing ah khan tualchung PDF hna nih Ngahlah San khua thianhhlimhnak kan tuah lio ah sac ralkap nih an thahmi Kotan Zaw Win ruak cu a kut le ke hriṭem bu in kan hmuh. Amah he hmunkhat ah tlaih a tongmi hna cu an kalpi hna lai tiin kan zumh. An hrennak hna zong kan thei kho rih lo tiah tualchung PDF chungtel pakhat nih cun a chim. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak ni thawk in June ni 25 tiang ah khan sac ralkap le an kuttang hriamtlai pawl ruangah Myanmar tualchung mi 6819 an nunnak a liam cang tiah ramkhel ruang thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih an thanh. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe or kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling len.